Hello everyone, aku kau apalah kau kalau boleh asa, aji mana video tuh kiki kau ini bahaya punya, kan? Eh, boleh borokun dekisan aja, kene kau borokun sutalat panji zama, kau kisah ini apa borokun apa ulah, kau kiki video punya, mana mana? Kiki, lu di kau? Lu aji sulat tuh nonton nonton dekisan ya, eh sulat tuh zunmonia lu ya, hisa zunai pas zunmonia lu ya, hisa zunai pora. Sobi kumar sih line pati ya sembunyi gude kata, eba next to me, oh bye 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 bye. Aduh, ini bolu kundo disek kebo ya, mana ini bakoi bakai selega kane. Kimu mau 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 kane kele bolu. Kimu mau mau mau. Hari kali mau bohut kota lagi deh. He? Kiah kane? Jano? Kiah kane? Jano? Kiah kane? Bohut no kane? Bohut no kane? Aduh, amat dewi kiko ya sih aji. Wow, kaisar style, wow, nice. Oh. Obi, panas pindah, tumlo khalo, khah ke khopi sokti bohalo deh. Ami ini aku nengke kan kakek gaduh aja, people gaduh dia anti mai sih. Kami nukar nih. Ya ibu dia. Khalo? Kham. Khalo? Kham. Khalo? Kham. Khalo? Heta? Kaku lukua lagi pakai kita udah. Nakhay. Eh, hobo deh. Bhat khale. Nai kuah, tumi nakhale mau kenapa bhat kham? Aro mau nakhala kene bhat kham aku kaku he dhun phe pet postu banale aji rongolo oh mo kaku e bhal puwa tu monai chu atun kya na papa oh nai nai ei bele ga na ke hetu tu mane rakise oh mo ja mane adjust kori rakhu sobor logote sobor logote oh etu kinu apuna talent ase etu kinu bhal quality tu monuja famous mar bhal baje etu monai dichu wa hetu ekdom Edinote kom pai ko. Oh, edinote kom pai ko. Wow, bhal talent de. Junmonia bhal pai tengar jul ko. Wow. Hola nu khud ho nu khud ho de. Aru ja ami aramho koi tu kaku eta pura dhuniya ke ga sa dhui ke ba chikna hoye ise. Na pai ko. Rongola banase aji. Rongola tu kham tende. Oh, etia matu laise. Aru iki apnalake sabo pa amar reeler kane ifale bonusar mo reeler kane pura jugar sugar bla khoy ase mane banai ase tar reel moja ke apnalake koi sabo ke instagramot oh pura busy oh khuna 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 aru iki apnalake dekhe mon jodi bile aru ifale gift birthday gift kuna dise ha kuna dise monuj da dise kenoba lagi ke 1000 lesile 6000 tokia sat dise Aji mana ini paling ros gulab gulab ulang ya arapak kuli balik oh haha ulang kalau amit kita eh siapa mau jam bipol kaku ini paling heta aru kuli sini polpo mana gorosur manusia zun moni pasuri bahut manusia tumi thaka kau Aduh, itu finally atas jagat lo, atas jagat tuh nam ki bula?
Aku lagi sabar bareng kiman dangor, hoi sok na camp camp nih sih nama neke bayi ko park, mana nama tuh kira moza, mana sih airway file, boya sih pani pura, file rose ahiya sih neke lahe, boya lagi sih, aji mana tay board sih no, tay board thakat dini tuh mana tay mana kibada hoi jah, mana bahuut besi jos bahi jah, boya kibada hoi jah, mana boya lagi jah, pa? Aduh dunia kaya sih suka isu, apna lagi kau dekau, apna lagi mana real kaya hilang, besi Aru ya file ya manu bilang. Aru ya apna lagi sabo pare mana ini kuah ada dunia mana sok file camp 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 aru ini bilang sana ini kan uti bilang file mana army camp pon isinya sana bosto tuh mana army camp pon isinya apna lagi training training lo boleh koi bilang hiba pare aru mana kisah nana ini file ama manu bilang chill mana sih ya di kisah nana aru ini file mana mau jaga saya fokus bu mana moza lagi sih mau pertama hari itu nana aru apna lagi kok mana zaman kini pagi itu mana video tuh juga dekho apa lagi sesta kok sukan ahunte ahunte khondia ya gol khondia tuh mana hopo nala kisah বৰখনৰ কাৰণে খন্দিয়া হৈ গল বেছিকে আৰু মানে কি জানে মনছন একদম ফ্রেশ লাগি যায় এনেকুৱা জায়গা বিলাক আহিলে মোৰ মানে বিৰাট এটা ভাল লাগি যায় মানে আৰু আপোনালোকৰ কেনেকুৱা লাগে আৰু জনাব আৰু এই ফালে বিপুল কি আছে এই আছা কষ্টই লাগে যে কষ্টৰি কেনেকুৱা লাগিছে কষ্টৰি তেহি ভাল লাগিছে বুলি কয় ভাল হৈছে তেহি বুলি কয় নহয় মই বা হয় না কষ্টৰি বা তেহি বা ন তেহি বুলি কয় বা বা হয় না ওহ তেহি হে ই কষ্টৰি মই এটা লৈ লৈ মিটা কষ্টৰি লগা জায়গা সামগে ন Jam kostu ya mau aja gak samga iya so ya kan kau tinggal wow dunia no kostu jaga tuh dunia itu ghar wah ghar wow eh pale ini ke luar sih wah mau lota sudah beli bisi bagus ya mana ahis lah kibah khabar gula kita kau boleh oleh bal lagi sih kibah ada kau feel hoga sih kibah ada eh belak lagi sih kibah aja nah mana function room mana hall room schooler mana room tenek ada kau ada feel hoga sih aduh ini aku gol kopi kau jam ya kami mana kopi kah mana sami kami nak kau ini file ente kau sami ini favorite kopi kah lah hari monus pay or apa ini halo ini hape pura sami kau kontrol kai koi long tapi sih pura dunia kau dekau ya so satu A few moments later. Aru ija pai kalau hi mail loki bol loki pur pai iya kosturi aru zunmani goya sa tai bula kosturi ki bula kapur lo ya tensor kumai sa ba jikali dhoni hoi bol na gai sa ilo pule manu tensor de kumai. Mo ki bada kom. Hei kom pai su hei kira kira. Hei kuno kom. Hei pule zunmani de kura mle shopping domi goya sa rami hei pule bula kiba kiba sa ya su. Ah? Nia wa sa ya su lo. Swali hei hoya? Takai ini sa ya su. Ini ne ka di boleh saya sah? Nah, ini. Ini? Oh, handai saja deh. Pa, bohut bohut saya kau lulu ram back tu iman tangor. Kau kau dua kau sih. Wah, kau dua naru. Hah? Belak dhoni kau kau mana? Nah, kita kau hello ini suara hari. Aru itu ahi pai kau lulu ikut apa lagi sekarang dhoi bah pai sih rose atau kau pai kau lulu mana monus dah kau sih nahi kene bulu rose atau kau lulu apa kuda bulu loya kau hekene itu ahi kau lulu mana ami aku teh kau lulu aru hobi ke kakuwe aru bipule kau sih bela kita bazar kau lulu aru monus dah kau teh mana hobi kau tuh kau sih kosturi mana bahat kau nana tak buk lagi kau sih rati kau lulu kosturi kene bahat kau ini lagi kau ahi bo ami ahi kene zoli ahi lulu karena mana bahat panik kita bahaya dua ami mana bahat mana a mark mana mana mama kau kau lulu হেই কাৰণে বোলো ভাবিছো আমি লোৱালৈকে আহি ভাত চাত বিলাক বহাই আজৰি হৈ থাকিম তেতিয়া মানে পুৰা আটাচাটা মাৰি থাকিব পাৰিম সেইকাৰণে আমি জল্দি গুচি আহিলোঁ আহি পেলাই এইফালে ৰোজে পুৰা মানে যোগাৰত লাগি আছে আৰু ময়ো গৈ পেলাই অকণমান সহায় চহায় কৰি দিম আৰু এইফালে মোৰ চিঞৰ শুনি পেলাই এই ৰোজ আহি পাই গলহি যোগাৰ চোগাৰ হৈ গিয়া কিয় জল্দি জল্দি দুয়োনো যোগাৰ কৰি লেংগে ফিৰ চে মানে চব আহেগে না তব আদা মাৰ মাৰ পাইংগে বুজিলি না বুজিলি এই এতিয়া আমি আহি পাই গলো এতিয়া রোজ আৰু পাখিয়ে কি কৈ আছে চাওঁ হকচোন তহঁতে কি কৰি আছ কালাটো দেখিলো মজাই লাগিছে বাৰু খাই আমাৰচোন নাই কেনেকুৱা হ'ব আজি কালাৰ কেনেকুৱা হৈছে কালাৰটো জুই জুই আছে মাংস পিচকিটা পৰিলে গম পোৱা যাব
কালাটো কেনে বা তেও তাইছ নাই বা আৰু এতিয়া মনুজা হাতো আহি পায় গনি মনুজা কেনে বা আহিছ আহি পালে আজি বেলি তো কম ভালে লাগিছে বাৰু হ্যাঁ আইছ গল বেলি আজি দক্ষিণ ভালে লাগিছে নেকি বাউ এটা সকৰা ৰজ ঘৰ আহি কেনে বা লাগিছে কেনে বা লাগিছে এ ৰজ ঘৰ আহি মানে একটু গোলাপ গোলাপ যেন লাগিছে মানে বৰ বেছি ভাল লাগিছে নাই নাই লাগিছে না গুণ ভাল ইমানখিনি ইমানখিনি ভাল মানে পাখি ঘৰত গৈ ভাল লগা নাছিলে ও থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ কেনে বা লাগিছে মনুজদা মোৰ হয় চৌবিকে বোলে জ্বলে আমি মনুজদাৰ লগত থাকিলে আৰু এফালে জোনমণি আহি বহি আছে জোনমণি মাথা বিষাইছে নেকি না মাথা বিখা নাই আজি কিবা প্ৰবলেম হৈছে আজি একো প্ৰবলেম নাই নো অ কি কৈছা অ কছি এ সৰু সৰু কি এটা ভাল লাগিছে নেকি লাগিছে এটো দি পঠাম দিয়া দে হ'ব লাগিব লাগিব অ এটো দি পঠাম আৰু এফালে সব ৰজে পুৰা ভাত বহাই দিলে এফালে মাংখ হাই হাই গৰম সুদিল ৱাও কেনে কৰা ও কেনে না সালি আছে কালাসা কালাসা আৰু এফালে বুলি মানুহ লাগে কি কৰি আছে বুলি কি কৰি আছে এপাক বুলি চাই হগে মানুহ লাগে ৱাও সবে একদম কথা পাতি আছে এফালে আৰু গাড়ী লৈ কিনে যে গৈছিল কি পুৰা এটা ডিসকাস হৈ আছে মানুহ লাগে আৰু এফালে এ জুনমনি আৰু কছি কি কি কছি কি এটো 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 আৰু মনুষ দা কেনে লাগিছে আহি পান পানী ভাল জগাতে আকো কিবা খৰালি হ'ব কেনে লাগিছে আহি মনুষ দা ঐ একেবাৰে গুৰুত্ব নিদিলে যে কিয় ভাল লেভেল দেখা দিলে কথাই মগ্ন হৈ গল মানে আমাক মানে মাতি আছে যে গমেই পোৱা নাই আৰু এইফালে জুমনি শুই থাকিলে আৰু ভাবিছো ভিডিঅটো বুলি ইয়াতে সমাপ্ত কৰি ভাত পানী খাই কেতিয়াবাই হৈ গল ধুনীয়াকে খাই ললো মজাকে আৰু যদি আপোনালোকে ভিডিঅটো চাই ভাল পালে লাইক কমেণ্ট শ্বেয়াৰ ছাবস্ক্রাইব সব কৰিব কি কবলৈ বিচাৰে মোৰ চেনেলটোৰ কথা কি কবলৈ বিচাৰে তুমি বুলি কৈছিলো হা মোবাইল চাই আছে দেখোন যোনে ছাবস্ক্রাইব কৰিছে আনছাবস্ক্রাইব কৰি দিও যেনে আজিলে বাই বাই গতিকে আজিলে বাই